Hola, ¿qué tal? Yo soy el Níferes. Acá les traigo un nuevo video donde muestro todos mis inventos. Bueno, a ver, pues. Bueno, este es mi invento, el jet. Ahora me lo voy a probar. Ajá, para ver cómo es. Para el espacio, para el infinito más allá. A ver, qué lindo. ¡Oh! ¡Mi brazo, la puta madre! ¡Mi brazo! ¡Por favor! ¡Ayuda! ¡Ay, me sangro! ¡Ay! ¡Ay, ay, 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 ay! Bueno, ahora vamos a seguir con el video. Me acomodo acá los anteojos. Bueno, ahora lo que les quiero mostrar es... ¡Ay! ¡Oh, mira un imán gigante! Mira qué lindo, a ver. Está de pelo. Opa. ¡Ay! ¿Qué está haciendo? ¡Oh! La puta madre! ¡Ay! ¡Ay! ¿Y esto qué? ¡Ay! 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 Bueno, vamos a seguir. Voy a leer un libro acá rapidito. ¡Upa! No, ya está, ya lo leí. Bueno, ahora les voy a mostrar mi rayo engrecedor. Miren, lo paramos con esta manzana. Acá le pongo un poquito. ¡Epa! Mira qué grande quedó, Está de pelo. Ahora si me lo tomo quedo gigante, ¿viste? Voy a quedar gigante como... ¡Ay! Ay, ¿qué está pasando? Estoy embarazado. ¡Ay, no, no, no! ¿Qué pasa? ¡Ay, no! ¡Me está creciendo el estómago! ¡Ayuda, por favor! ¡No, no, no! ¿Qué está pasando? ¡No! ¡Ah, me duele mucho! ¡Ay, ay, ay, ay!